Napi unin belagu, ku meken jok Semparu, beli kangkung ngaji karu belah, mulen ku nyesel ji bebalu, ndeq naraq kapok parek menah. Ai suruq melasing belakoq seang, pret, unin kene jari. Nendeq becat laloq ceritaan barang haq ndeqman jelas perkare. Ie aran buhtan tegaweq siq elaq. Nggih. Buhtan seno menceritakan berita saq ndeqman jelas kebenaran berita. Nggih, kendeq, Ibu. Nggih, baruq dengah cerite leq peken, demen nike juru mati wah oleq dateng bale. Milang lambah batur lin betutur, padahal ndeqn taon napi-napi, maraq dengah sewah congok leq peristiwa. Ie entan ndeqman jelas, teparan aran buhtan. Ie penyakit zaman mangkin. Ndeq jaq elaq tiang pelungguh sami jari nyebaran, laguq mangkin HP tuah canggih-canggih, Bapak Ibu. Jari naraq berita sekali teser, teser, ser, sor, ser, sor, ser, uni. Mu niki ndeqman jelas, nah, ie penyakit. Ndeq elaq mangkin, tapi semakin canggih, ranggo timet. Ie jari, ie jari, napi aran no, sampean berita. Saq ndeqman jelas, ie ampun Quran ngajahan leq pelungguh tiang, teparan aran tabayyun. Mun base mangkin klarifikasi. Berembe ni betul ndaq beritanya ini, bohong atau berembe, hoak atau berembe, hak atau hoak. Nah, nggih, berita seno teparan aran buhtan. Mun istilah mangkin no, ie penyakit milenial teparan. Hati-hati no, Ibu. Nendeq becat-becat bagi nduk macem-macem leq kirim. Ndeq kirim nduk grup mutarik ketiaq begelut masal jari. Nggih. Nah, ni gembe ndeqman jelas. Ni aru untuk wanti-wanti si ulama dalam kitab Mukasyafatul Qulub niki. Buhtan adalah menyebarkan berita yang belum jelas, yang sumbernya dari elaq. Mun ndeq tetu berita niki, semarang mut ceritaan. Malik dengan awak cerita, lalu becerita, pire eot, multi level jari. Nggih, no besambung-sambung, sambung no becerita. Ie wah dose jari. 1000 jaq mau cerita baruq. Mun ndeq tetu, bohong beritanya, maka 1000 dengan wam gelut. Ie ampun, APK, APK, APK. Peketuanan julu, tegasanan julu. Nendeq becat, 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 ya sebaran berita. Nggih, ni baruq nentah penggitaan doang leq jaoq. Oh, anu ndeq ape, deket bale no, tie haq mame no. Hai kance nine no leq jual bakso no, taoq no. Ndeqman dengan wah keruan, hai kance ngeraos, hai kance leq jual bakso, nie wantaq besile to balen senine dengah. Anu tu baruq, ndeq kaq pedasan, mule laguq sikaq mauq anu engah, tu nu penasaran, mu ternyate semame, hai jage kancen, baruq tu solah uni, mu kemesra ruen uni, nyeken kakan bakso uni. Ah, deme noleq dengan mu pelinggih bekekes terus tebalik. Ndeqman jelas, ibu am taq nyempat te belah piring, belah jembung, wah. Ah, ketuanan juluq tetu ndeq. Neneq becat lalo sadu leq dengan haq jauq, berita nike, adeq ndeq ribut. Nggih. Nah, lu harus ketuanan juluq, neneq sekeq sepihak doang dengah. Pihak saq becerite, ya dengah leq pihak saq laki masih. Nggih. Nah, niki lon kebetulan dengan. Laguq aran jaq penggitaan dengan haq baruq. Nah, niki teparan aran buhtan. Nggih, menyampaikan berita saq ndeqman jelas berita. Kendeq niki dose masih. Nggih, lamun ndeq tetu jari lekaq. Wa kalamil fudul, tejagaq lisan niki nendeq lueq laloq entat ngeraos. Nendeq lueq laloq raos, jagaq. Nggih. Nah, di antare hasil survei membuktikan bahwa saq paling lueq raos eno dengan nine. Ibu? Baruq wah bukaan tukang rondon miqrat. Paling lueq raos adalah dengan nine. Eng ndeq jaq ndeq ngeraos dengan mame, laguq sejelo semalam basen survei dengan no ndeq tiang nyurvei dengan beh ndeq taon. Sejelo semalam kata yang keluar dari lidahnya seorang laki-laki terhitung 20.000 sejelo semalam. Lamun ucapan dengan nine sejelo semalam lebih eleq 70.000. Nggih, berlebih-lebihan, no, nggih. Kembe lueq raosen, maklum, bapak-bapak, nggih. Kembe lueq raosen dengan nine, kande saq due biwih. Due jelame. Iye ampun lueq raos. Wajar. Nah, mun jagaq din, no. Wa kalamil fudul, jangan berbicara yang berlebih-lebihan. Dalam arti bahasa Sasak, lueq raos. Kembe lueq raos sumber malapetaka. Lamun lueq raos, nden ase diriq ngeraos, ngoneq-ngoneq begelut tipe. Nden ase diriq ngeraos, ngoneq-ngoneq pitnah dengan. Nden ase diriq ngeraos, ngoneq-ngoneq iur lantur caren dengan. Nden ase diriq lalo ngeraos, ngoneq-ngoneq aib dengan bih sinungkapen. Ndeq sadar. Iye ampun saq jagaq elaq nike, wa kalamil fudul. Sekeq perkaren baru hanya berlebihan bicara, laguq akan datang penyakit baru. Mbien ghibah, mbien lekak, mbien sebar aib dengan. Gare-gare napi? Wa kalamil fudul, nden tao berlebih-lebihan lalo entan ngeraos. Harus tekontrol. Nggih. Nah, nendeq saq maraq istilah mangkin no, nendeq ember lalo. Nggih. Tunin nggih. Taoq barang saq mahel no kedit. Lamun di iniq beruni ndeq laku kedit no. Iye toq ajin cerucuk. Tunin lamun wah tao ngejos kecal kuning no jaq. Mahel wah. Nggih, laguq lamun dengan nine cerewet. Nggih, nah niki mun ngerek mah bejual mun nyenye malik, ah, burung mah telaiq siq batur. Nggih. Angkaq iye wah niki iye tadahan. Nggih, nah iye ampun saq ape ndeq nine doang nggih. Apik-apik Ibu nggih. Amun tuah wikan penyakit, lamun tuah wikan sumber malapetaka masalah dalam irup niki hindari. Iye ampun ngaji. Nggih. Pelungguh sami pun juga jagaq lisan, jagaq ladeng nggih. Berembe-rembe entah searan nggih, eleq bale, searan berumah tangga ndin bine maraq entan napi aran senduk dait kemeq. Araq doang seapik-apik jagaq uni Bapak. Nggih. Seapik-apik jagaq suare tibu araq doang entan. Sit begoloh-golohan, iye sit besiaq. Nggih. Anu, ai ampun saq tao jagaq-jagaqan silaq. Nggih, aden araq nendeq sekedar api doang, laguq aden araq siram. Iye ampun ngaji. Muq pelinggih mendah ibu-ibu, nendeq sekediq-kediq belakoq seang. Ibu. Oh. Ini kadang-kadang laun iye doang jari buaq lekoq ngeraos. Seang. Seang. Seang enggaq-enggaqan. Goyo naq aru leq satuq semamen enggaq anunin. Demen bedait bae beseang-seang. Muq kadang-kadang laun ini insaq lebihan laloq entan beruni endah separo jok semamen, ha niki jaq ndaraq, nggih. Ha niki jaq ndaraq, ha niki ndaraq sekeq-sekeq ndaraq ade. Kadang-kadang laun ndeq naraq entan kulu jari tumame unin. Araq wah kene meno? Ha, kayak ya bukan nemu ndaraq, nggih. Ndaraq entan kulu ji tumame. Nggih, iye, uning kene semame. Ndeq naraq entan kulu jari taumame. Laguq anak kene 12. Masih nanti kulu semame. Nggih. Nah, niki ndaraq entan kulu ji tumam. Oleh sebab nike sami jamaah apik-apik. Demen araq saq terjadi maraq baruq. Pendaq aku, Ustaz, unin araq wah becerite niki senine semame jok bale. Pendaq dengah anu ni senine no, iye unin semame. Becerite pendaq dengah niki, bilang kelemaq ndeq, kelemaq kemalem ndeq, kemalem bian-bian, pokok bedait. Pokok bedait dit senine niki jaq pastin belakoq seang. Sekediq seang, seang, seang. Angkaq jawab am kembeq. Pertame ndeq kaq seang, kedue ndeq kaq seang, ketelu ndeq kaq seang, keempat yaq romboq. Yo, ndeq kajah. Oh, ndeq kajah. Laguq sere kajah kene meno sere mereng hanine ti mele teseang. Oh, salaq meno jantak ngajahan. Oh, nike ne. Ngumur akhirnya diseang. Saq mame niki mun seang senine telaq sekeq. Akhirnya adeqn wah teseang saq mame, eh, saq nine. Muq terus dateng truk leq bale ninaqan. Truk, ape araq, oneq dengan nu. Muq bih tepetaeq antung ansel lawang. Ansel lawang taeq jendele telekaq lamun bau keramik ye nongkil ni si nine ni. Muq terus jangke-jangke joman sepeleng madeq masih taeq jok truk. Ye entan batur tiang pelinggih meni mun beseang, lu, bangsu-angsu. Nggih. Demen wah uleq maraq kelemaq, demen wah sekitar 2 minggu wah teseang. Saq nine malik, ie dateng jok bale. Muiq jaqan haq sendeqman beseang haq mame, semame. Muq mangkin dateng senine kelemaq jangke saq jalan-jalan hingga subuh. Muq dateng tiang masih keleq perempatan, yaq jok timuq. Muq antaq nganjeng leq jebak kacen due. Melengo keleq jaoq. Ja, mbik melengo laguq sambil saq dukdek, dukdek, unin sedoq ka. Mase kaq litu tesedekah, unin angen ka. Nggih. Muq niki dengan dedare ruen leq muri, nggih. Zaman mangkin ndeq taun bede, mbe bebalu, mbe dedare, ye pade doang ruen leq jaoq. Demikian enggak no. Muq terus sai ruen nu ni kene leq lawang, leq jebak taun. Die meke rapet muq. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Silaq, silaq, silaq. Muq ternyate inaqan dait anak. Tokol niki. Nyingas berembe ape? Nggih niki, no, tunas doe, Ustaz. Si kembe? Angkaq bijem, no, teseang. Muq wan kembe lasing? Sengaje ke tiang beketuan. Wan kembe lasing? Angkaq niki no saran ie, wah. Melakoq-lakoq seang, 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 muq payu teseang. Muq nani? Angkaq ie ngelalu, kelampan bijem niki. Kembe kene ngelalu? Angkaq nu aden saq tunas doe niki ruen semamen, muq menteraq-menteraqan aden haq aru leto terujuk. Muni. Kasian deh lo ni ke tiang. Hai suruq empekel bai belakoq beseang. Muq berembe entah cerite. Angkaq demen telu jelo nu atas seang Al Mukarram bijem niki mungkahan bani tedem leq sangkok leq kamar. Tu teras taun momot leq undak-undak. Demen araq unin montor perasak-rasak semamen leq tutut-tut. Jurun dengan angkaq unik bae. Demen wah enem jelo teseang, engkah ne leq sangkok, engkah leq teras, engkah leq undak-undak. Tu jebak taun nganjeng, lamun ndeqman serep jelo ndeqn tame. Perasak-rasak Honda saq menunten beli tu belati maraq ruen semamen doang. Ye ruen dengan. Tiang. Muq jangke mangkin wah 2 minggu, mongkah naraq angen mangan ngenem, wah langsung berubah ruen awak, muq kari-ari kambir-ambir ruen, bulu apaan wan kahan peduli. Karingen leto late sugul tame sangkok leah rurung, sangkok leah rurung sambil saq benyanyi. Napi unin belagu, ku meken jok Semparu, beli kangkung ngaji karu belah, mulen ku nyesel ji bebalu ndeqn araq kapok parak menah. Hai suruq melasing belakoq seang, pret, tu ni kene jari. Berembe nan, tunas doe aden haq dateng terujuk. Jakaq menu piran jaq ke bagus paseh naq belakoq seang, seang, unin. Maka-maka wah terjadi, muq ie, nah ie ampun jagaq uni kane. Jagaq ucapan. Nggih. Dia jari seang. Terus jarak setengah jelo, malik betutur kena, nak sakit, seang. Ya, apakah tu raja tu nak sakit? Oh, nggih. Betutur malik lah sakit, suahan setengah jelo, ya, jarak. Lamun ngandeq mah. Nggih. Ada tepat bahasa. Semparu. Jok Semparu, tang. Kan ke jatuh. Terus suahan setengah jelo, malik kena telak sakit. Seang. Oh, nggih. Nah, iye ampoq saq pelungguh tiang, Ibu, jari nu haq laki masih adeq apik-apik masih beruni, nu bahaye soal. Nggih. Perkare niki bahaye, Ibu, nggih. Laun kadang-kadang maraq baruq. Lamun melanggar hal saq baruq jaq, selesai. Malik kan teseaq. Jatuh. Nah, due. Nggih. Nah, iye ampoq saq apik-apik beruni. Jari iye metawanti-wanti nendeq bae haq. Ya base-base maraq baruq no, kurang-kurang mah. Jagaq diriq. Nggih. Nah, jagaq diriq jemaah. Nendeq bae ya, jangke maraq baruq. Ya benapi aran niki bebates-bates maraq. Laun saq aran khilaf, ndeq daiten. Nah, iye ampoq jamaq-jamaq, sampunan taq base-base maraq baruq. Kene lamun maq jokete, joketu, no, iye wah jari selesai, jari seang, kendeq base. Nggih. Nah, ni. Pada saat nike. Nah, lamun pada saat nike, lamun bedoe batasan jangke sekian anu jaq, perjalanan belon dia. Laguq lamun pada saat saniki ten beruni, jelo nike doang mun, ndeq sugul jelo no jaq ndeq masalah. Nggih. Jadi ampoq apik-apik, iye ampoq jagaq ucapan. Base Nabi, "Athib bil kalam." Aden saq solah-solah entan berucap. Nggih, maraq baruq niki. Jari nyesel doang tibe. Ibu, nggih, onyaq-onyaq. Aden saq tao jagaq lisan, jagaq ucapan tiang pelungguh, baik laki bini, embe-embe taoq tiang pelungguh aman. Nggih. Wa yaj'aluhu masyghulan bi dzikrillah wa tilawatil Qur'an wa mudzakaratil ilm. Wa yaj'aluhu masyghulan bi dzikrillah. Iye siq jagaq ucapan saq baruq, saq lengeq, saq kotor, saq ndeq solah baruq niki adalah yat perepot diriq, perepot lisan, ajarian wa yaj'aluhu masyghulan bi dzikrillah, menjadikan lisan pelungguh tiang niki sibuk berzikir kepada Allah Ta'ala. Iye sin tebersihan. Iye sin tepersiq unikane haq ndeq solah baruq dengan berzikir, dengan bersolawat, bertasbih, wa tilawatil Qur'an, dengan baca, wa mudzakaratil ilm. Mut terus, mut perepot lisan te, mut bicara, mut bahas ilmu. Iye langan tebersihan. Iye langan tepemones lisan niki daripada meok-meok ndeq keruan sariah maq zikir, berselawat, ngiring. Nggih. Nah, jari terjaga, terkontrol lisan ni dari dusta, terkontrol lisan niki dari ghibah, terkontrol lisan niki dari namimah, buhtan, wa kalamil fudul, terjaga lisan nu dari hal-hal saq ndeq-ndeq baruq. Dengan apa? Masyghulan bi dzikrillah. Disibukkan lisan tiang pelungguh dengan berzikir kepada Allah. Nah, saq pertamen baruq harus solah leq pelungguh tiang, saq pertamen yat perkerisaq, yat jagaq siq pelungguh tiang, solah ucapan, solah unika. Saq kedue, solah care, solah entan, solah tabiat, solah care pelungguh tiang bekelampan berbuat. Yakni dengan apa? Dengan ibadah, dengan ketaatan. Sebagaimana tiang pelungguh diajarkan doa, "Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik." Yakni pelungguh tiang nunas, adeq saq tejarian lisan niki sibuk berzikir. Nggih, ate bersyukur, wa husni ibadat, solah ibadah. Iye maksud haq baruq. Iye haq harus solah leq pelungguh tiang, solah unikane, solah care entan. Saq ketelu adalah solah ate. Nggih, solah ate. Pertame baruq SU, solah ucapan, solah unikane. Saq kedue adalah solah care. S kedue, solah, care solah entan tirup. Tentu dengan ibadah, dengan menjalan segale perentah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ampun, bedoe baruq. Nggih, jari isin doe haq baruq, aden solah haq telu niki. Nggih, solah uni ucapan, solah care, solah ate. Nggih. Nah, niki. Solah ate yang pelungguh saq ketelun, ie harus solah, solah ate. Lamun wah solah saq telu niki, solah irup dunie akhirat. Silaq. Nggih, solah ate, baruq solah ucapan, kedue solah care bekelampan irup dengan ibadah, siq pesolah diriq, hiasi diriq dengan ketaatan, dengan ibadah. Nggih, ie siq hiasi rage tiang pelungguh. Lalu yang ketiga, dalam mantaoqne adalah solah ate. Nggih. Nah, mun wah solah ate jaq aman tu. Nggih, ate, care, lisan. Maka solah irup tiang pelungguh dunie akhirat. Nggih. Napi niki? Qalbuhu. Ate terakhir tiang sampaikan. Qalbuhu, ate. Ate tiang pelungguh. Fayukhriju minhul adawata. Aden saq tepesugul leq dalem ate seno sipat dendem ojok dengan lain. Penyakit. Persiq ate niki daripada dendem, menyimpan rasa dendem terhadap orang lain. Lamun napi toq lengen, lamun wah simpan rasa dendem, dia akan cari-cari piran taun yaq tao balas dendem. Ndeq jaq nie mun warisan dendem menike jok anak jarin. Nggih, beruntun dendem seno. Ndeq jaq aku lemaq tati une leq anak, kamu pade lemaq bales. Kembe? Karena tersimpan rase dendem. Ie tepeketeh niki. Nggih, buang. Fayukhriju minhul adawah. Dibuang rasa dendem dengan kepada orang lain. Wa hasadal ikhwan, dan dibuang di dalam ate niki rase telon ate dengki ojok dengan lain. Nggih. Nendeq bae yaq jangke bersemayam leq ate dengki. Nah, nu teketeh penyakit niki. Li'annal hasada yamhul hasanat. Kanden dengki niki, karena sesungguhnya searan dengki nu nyedaq eleq pegawean solah. Nyedaq eleq pegawean bagus. Ie penyakit bahaye leq dalem ate. Nggih, napi basen Nabi dalam hadis, kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al hasadu ya'kulul hasanat kama ta'kulun narul hatab." Searan dengki seno, basen Nabi, adalah ya'kulul hasanat, memakan pegawean solah. Ie kaken pegawean bagus, kama ta'kulun narul hatab, sebagaimana api memakan kayu kering. Ie entan kotong den bine maraq entan pupaq gero tekaken siq api, ie entan amal kebaikan tiang pelungguh lamun menyimpan rasa dengki, rasa telon ate jok dengan lain. Harus teketeh nike, ie penyakit ate no, nggih. Wa'lam, dan ketahuilah, annal hasad minal amradil azimah minal qulub. Bahwa aden tewikan siq pelungguh sami, penyakit dengki seno, minal amrad, daripada penyakit azimah minal qulub, penyakit saq berbahaya leq dalem ate. Nggih, penyakit saq berbahaya leq dalem ate tiang pelinggih. Ie ampun jagaq diriq, jagaq ate eleq pada dengki. Nah, lamun wah tewikan, lamun wah tewikan penyakit, maka pelungguh tiang yat nyerek oat ate seno. Napi isiqin basen ulama? "Wala tadawa amradul qulubi illa bil ilmi wal amal." Ndeq naraq oat searan penyakit ate haq baruq, basen, illa bil ilmi wal amal, kecuali dengan ilmu dait amal. Nggih. Ilmu napi? Ngaji. Oh, mut taon penyakitan. Mut taon tiang oat diriq. Nggih. Nah, wal amal, dengan perbuatan, dengan amal. Nah, niki sami jamaah, ye perlu tiang pelungguh sami yat pesolah. Pertama, solah uni, solah ucapan, solah perbuatan, solah care, solah ate, solah dunia akhirat. Nah, mungkin hanya niki saja yang dapat tiang sampaikan sami jamaah. Kanden sampun sejam tuah nyampean niki. Mudah-mudahan napi saq bau siq ngaturan pada kesempatan niki, mudah-mudahan jari ilmu saq manfaat, ilmu saq barokah, nggih. Mudah-mudahan bau siq ngiring amalan dalam kehidupan pelungguh tiang sejelo-jelo untuk menggapai ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Kurang lebihnya mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.